Pamodi tipo N gosta di kes kuza di djuda pa trokia nhas amigus kes sena la. Eh, os amigos nton sta tudu na kadia? Kuazi tudu. Ave Maria! Solé ta ser advogada pa tra sis amigu di kadeia. I tanbe pamodi N gosta di kela. Ya pessoal, nu sta na Tarrafal nes grandi iventu Tarrafal Beach Sport. Tarrafal sta di festa, festa disportiva li na mar. Ka simé dja kumesa desdi 14 ta bai ti dia 23 i nu sta txeu animadu, pesoas sta li ta partisipa en grandi, várias modalidadi. Nu ta ben sabe un poku kal ki é sensason di pesoas ki sta li, ok? Nu kunpanha-nu ku Nuno li na cameraman, eu sei qual é, Nilton Levy, é nós. Nton, nu sta li ku nos primeru entrevista, entrevistada, é si ki ta fladu, Nuno? É si? Mo ki bu txoma? Maribel. Maribel, nomi sabi. Maribel, ki nomi sabi bo ten? Hã? Ten nomi sabi, minina? Ken ki pô kel nomi la? Nha mai. Mo ku sa ta xinti veron na Tarrafal? Sa-u sabi, sa-u di kel jetu, sima bu ta kre? Sin, sa sabi. Sa di kel jetu, sin. Tarrafal sen festa disportiva, Tarrafal Beach Sport, duranti es semana. Abo, bu ta pratika algun disportu, algun asi? Nau. Abo ta pratika so disportu di beleza, nton, ka si me? Sin. Mas tanbe ten várias modalidadis, desdi takada. Bu nunka bu ka juga takada nen kes la? Sin, nha bai di juga-l. Nton, nu ta, nu ta, nu ta spera-u ma, ma un di kes dia li, mo ta ben inskreve i djunta bus minis, nhos ben partisipa na jogu takada, kanekinha, nu ta spera-u li. Ok, N ta ben kos. Nu ten juga takada. Ok, kel li nton é Maribel, pesoal, sen más perguntas konstranjedoras, Maribel, obrigadu, ok? Di nada. Na spera ma sa ta filma, pessoal, se ka filma é Nuno ki sa pa la, se ka fika dretu, se ka fika bonito. Chato, mas é o único que me vai, moço. Nuno nunca vai sa, sa ta parece dretu, nunca sa escuro. Nu sta li ku africano, ele que é responsável di Associação Franco Tarrafal. Ele também é um di kes patrocinador di evento Tarrafal Beach Sport. Africano, mo ki sa ta ser uh, Mar di Tarrafal. Sta campeão, é só que nesse exato momento não sei com as rapazes ali. Rapaz xinti medo juga. Ah, mo trazer rapaz pa juga, rapaz já começa a Não trazer rapaz para vem juga. Dois quer juga, mais de metade que quer juga. Nka sei pamodi, mas é pamodi kal que é problema? É just, eles têm medo do rapaz que está ali ou que sei? Acho que eles olham um brother, aquele que tem pernão lá. O cara tá na praia, rapaz que quer juga. Mas tá bom. É um prazer ter o Africano, a associação tem feito um grande trabalho a nível de apoio a Cabo Verde na saúde e na várias outras áreas. E falando um pouco, modi aquele espírito de disso, de solidariedade, modi que, modi que Espírito de solidariedade. Se mata falar, nunca deve esquecer o no bem, entende? De momento que guarda aquilo lá na cabeça, se bo, a nós maioria parte para a imigração. Hoje nossa terra tá vive cheio de imigração, de diáspora. É por isso que sempre tá desafia pessoas. Se cada um de nós faz um pouquinho, é claro que a coisa está muda. Só que pessoas têm aquele espírito na cabeça, mas tudo coisa é câmara, tudo coisa é governo. Alguém tá tem esse filho para lá, tá tem um, dois, três, bota falar. Não, é melhor para branda e tá cheio de bom. Depois tá não, está no atrevimento, mas depois tá buscar a câmara. Eu entendo, em termos de que ela é tinha coisas que fazendo conta por todo que está direito, entende? É por isso que sempre que quem que tá fazendo, tipo, não tá falando mim outras pessoas, Nuno também costuma estar colabora com nós sempre. Nunca tá para e quanto mais não tá busca apoio para não trazer na, na, na nossa terra. Muito bom, e que a iniciativa continue a trazer força. E bom que está na casa, que está no estrangeiro também. Siga exemplo cá, bem para a terra, volta para a terra, dê um contributo na várias áreas que Cabo Verde precisa e tá fica cada vez mais grande. Africano está ali conosco, prova exemplo de Franco Tarrafal, ok? Nós vamos nessas páginas e siga e acompanha o trabalho que eles têm feito, tá bom? É nóis. Nesse no com Kenya? Katie. Katie, tu viens d'où? De France. Vient de France. Elle, elle vient de France, elle est, fait parte da equipe Eco Dreams. Como que você está sentindo nesse ambiente de desporto de na Tarrafal? Pode falar na crioulo ou francês, mas como que tá? Nunca entendo. Quelle est ta sensation ici, sensation d'être ici avec nous? Ah, je trouve que bah, c'est bien, c'est un plaisir d'être là d'ailleurs. Oui. Bah, j'aime participer à Tarrafal Beach Sport. Est-ce que tu aimes, est-ce que il y a quelque modalité que tu vas participer ou pas? Oui. Dans quel que tu vas participer? Dans, dans tout, dans le foot et je sais pas, tout. D'accord, ane la, nu sta li pa nu odja-l nton já já nu ta ba odja-u na futibol si bu bale ou nau. Nu ta filma tudu nu ta manda pa França, ok? Ok, ok. Bom pessoal, gosi li sin nu sta na un spasu undi ki judô sta ta kontise ku na ladu nu tene Magner Mendes, el ki é responsável disu, judô na Tarrafal é vivu grasas a el, el ta dinamiza es disportu djuntu ku kriansas i adolescentis i nton el tanbe é un di kes parseru di Tarrafal Beach Sport. Nu kre sabe un poku Magna mo ki sa ta ser partisipa pa sigundu bes des iventu li na praia di mar di Tarrafal. Ok, antis di mas nu ta agradese es konviti di Eco Drinks na segunda edison di Tarrafal Beach Sport, un iventu magnifiku, un bon inisiativa di jovens tarrafalensi ki ta trabalha en prol di disportu di Kabu Verdi, en partikular di Santiagu i exclusivamenti Tarrafal. Es projetu li é pa expandi a nível nasional, nonde ki ta mobiliza jovens a prátika di di atividadi disportiva i fuji di flagelus sosiais negativus. I nu sabe ma ten un dinamismu di judó na Tarrafal. Modi ki ten sidu partisipason i aseitason di pais pa dexa se fidju partisipa i si ten nisisidadi di di sensibiliza más pais pa permiti ki ses fidju pratika disportu através tanbê di judó, ki é un disportu ki alén di kel parti fízika, má tanbê nhos ten txeu kel disiplina. Fla-nu un poku i modi ki bu ta insentiva pesoas a partisipaba. Bon, desde já judo é un modalidadi inovadora, un modalidadi muitu edukativu. Pais sta txeu interesadu, só ki atualmenti nu ta trena na pavilhon, fika un bokadinhu distanti di komunidadi, nton é un di kes grandi konstranjimentu. Otu konstranjimentu é spasu, nu ka ten un spasu ideal pa pa trenu des modalidadi. Kel ki nu ten, nu ta da grasas a Deus, a Kanbra Munisipal, mas dja nu prisiza di melhores kondisons. Atualmenti es modalidadi sta so dentru di di vila, mas prisiza spandi, spandi mas pa pa otus komunidadi i zonas di di Tarrafal, di undi na undi ki tudu populason i i non so ta benefisia, ta benefisia des modalidadi li ki é muitu pedagojiku i akonselhadu pa grandis instituisons komu UNESCO a ser trabalhadu ku kriansas, adolesentis i jovens i non so i tanbe pesoas di terseira idadi. Boa, boa. Nton ali sin sta Magner, el ki sta ta partisipa ku si asosiason des iventu. I ta fika li un apelu, nhos ki pode ser parseru i ki tanbe ta inpulsiona es disportu, prátika disportiva, pa aprosima des asosiason i nhos kontribui undi ki nhos pode, ka? I dja fala algen un dizafiu ki es ten, si es ten un spasu própriu pa pratika es disportu, sertamenti el ta engrandese más, ta pripara atleta pa konpetisons a nível nasional i internasional. Nu sabe ma di Tarrafal nu ten oji alguns vizibilidadi, alguns atleta ki distaka a nível nasional i internasional. Mo ku ta atxa disu? Bom, isto é fruto di trabalhu di tudu tarrafalensi, desdi empregada di skola ki limpa spasu pa nu trena, até porteru ki abri-nu porta pa nu entra. É un trabalhu múltiplu disiplinar di Delegasia di Saúdi, di Kanbra Munisipal, di IDJ, di patrosinadoris, pesoas partikularis ki abrasa es prujetu li i es prujetu dja da frutu i ta kontinua ta da frutu. Un di kes grandi frutu oji é nos bolsera olínpika ki stevi li tanbe ku nos, ki partisipa na segunda edison, ki é Evinilde Mendes. Nu ten más atletas internasional ki sai des prujetu li. N ta pensa i N ten un grandi anbison di transforma a várius jovens tarafalensi num verdaderus kampions da vida. Boa, boa, exatamente. Então, li ta ser un oficina pa prepara atletas pa mundu. Obrigadu, Magna. Kontinua ku es atividadi. Susesu. Bom, nesse momento, pessoal, nu sta un kes atleta di Tarrafal, Ruben, el ki ta faze parti di asosiason di Graciosa tanbe, ten dinamizadu bastanti disportu di handball na, na Tarrafal. Uh, Ruben, mo ki bu ta odja es eventu? É segunda edição, segunda vez ki bo sta li ta partisipa. Uh, modi ki bu ta atxa des, des disportu ki ta ben pa praia di mar e valoriza disportu pratikadu na, na, na mar? N ta atxa ma é un grandi inisiativa e, e organizason sta di parabéns. É excelente, tene tudu modalidadi praticamente ki nu ta pratika, ou quase tudu. E li na. Li na nos mar duranti un simana, nze, inda mas kes modalidadi sima vôlei, handball y basket ki kuazi duranti veron nu ka ta tene, nu ka ta tene oportunidadi di tene kes torneiu li y oportunidadi di diskubri talentu tanbe. Kela é un parti muitu, muitu inpurtanti. Nhos sta di parabens y pa kontinua ta faze-l y toi pesoas ta odja algen ta pratika modalidadi ki es ka ten kustumu ta odja ta pratikadu ku un sertu nivel y la ta ta txoma atenson, ta ta kria un bitxinhu la dentu pa pa fika ta pos pratika. Y munti, sabe, rapaz di vôlei, munti é li mar ki nu prende juga vôlei, li mar ki ben kel kel gostu pa vôlei. Y oji bu ten un Graciosa vôlei ki foi un bes kanpion di Kabu Verdi, nton ta atxa ma é exselenti inisiativa kel dinamika ki sta na mar li y pa kontinua. Exatamente. Ruben atxa disportu na kaza, Josa un grandi referência tanbe ki txeu atleta di Tarrafal pasa pa si mo. Ruben, gosi bu ta fla-nu kuze ki bu prendi ku ku disportu? Kuze ki disportu fazeu? Kel ki é inportansia di disportu na na bu vida? Kel é é un pergunta difísil, né? Sima bu fla, N atxa N atxa disportu na kaza desdi pikinoti através di nha pai, alen di trenador di di handball, nha pai tanbe ta ta pratikaba otus disportu y senpri insentiva-nu a pratika disportu y N ta atxa ma disportu ta da un ta da un aprendizajen ki ki é úniku, né? E ta inxina-u porta en grupu, e ta inxina-u dizafia bu kabesa, e ta inxina-u ganha bu kabesa, e ta inxina-u perde edukadamenti, e ta inxina-u aseita ma ten más bon ki bo, ma bu meste faze más i ma bu ten ki faze más. E ta inxina-u rekonhese otu adversáriu pa fla, Ya, nu sta bon, má kel-li, rapaz, nhos sta di parabéns. Ô mininas tanbê, ken ki é mudjer. I ta da-u amizadis ki bu ta leba pa vida interu, bu ta ganha pesoas pa vida. I kel sensason di sta en grupu, en komunidadi di disportu, duranti N ten 20 anu di disportu na nha vida i ten pesoas ki nu konxe na disportu i N ten serteza ma N ta leba pa tudu vida. I N ta flaba tudu jovens ô pesoas ki sta adultu ki inda ka integra na disportu, nhos integra pamodi é kuzas úniku. É sima bo ta faze parti di otus asosiasons ki é ka di disportu i N ten serteza ma bu konxe pesoas i ten un oportunidadi di faze kuzas ki bu ta leba oji pa vida interu. Disportu tanbe ta da-u kela. Primeru bes ki N bai ilha foi na disportu, i konxe munti algen através di disportu, amizadis i i nhos ten ki faze disportu pesoal. Alen di saúdi ki ta traze-u saúdi. I oji nha pai tene 62 anu, mas e ten un enerjia mas ki mi. Gosi ki N sta un kuzinha malandru. Nton nhos faze disportu, ken ki sta mas grandi tanbe nhos faze. Nhos ka sta perde nada, nhos sta invisti na un bedjisa sen kansera, pesoal. Nu faze disportu. Exatamente. Faze disportu. Un bedjisa saudável ki nu ta prisiza. Ruben, obrigadu pa partisipa i pa ser un di kes tanbe kolaborador des iventu. Obrigadu. Uh, nu ta kontinua pa li. Ya. Kampion. Forsa. Nu sta li djuntu ku Pichicho, el ki é un artista tanbe na várius ária, el ki ta faze parti di Fidjus Binha Cabral, dja bai da se kontributu na dansa. Pichicho, mo ku sta ta odja es dinâmika na mar? Tudu es disportu, kal ki é bu sentimentu? N ta atxa ma é fixi. N ta atxa ma sta fixi ku ku basketi, ku kel otu tanbe, n ta kurti. Vôlei, bu ta bu ta kre? N ta kurti, ku vôlei tanbe. Ya. Ma bo, entri kes atividadi, kal ki bo ta partisipa? Na kal ki bo ta juga? N ta juga na futibol. Bu ta panha futibol? M. N ta ben odja-u, e? E, bu sabe, tersa-fera N ta sta la na la na pavilhon. Ta ba ten jogu di futsal. Ami nha timi, sela, bu sabe mo ki nha timi txoma? Modi? Ka bali nada. Ka bali nada. N ta kre odja-u la 10 di 9 ora pa odja N ta juga, eh? Ya. Dexa mensajen pa pesoas ki ka ben, kuzê ku ta fla-s? Ya, N ta manda pa nha pa Txuru. Pa Txuru? Ya. Fla la. Kel Txuru kel é pa bo, Txuru. Ya, i kel-la moral. Obrigadu, Pitxitxu. Sei kual é. É nos. Nuno, es sa ta grava? Faxi modi nu sta ku na ladu di un kanpion di mundu, tenpu poku, el é un di kes organizadoris, kabesa tanbe di Eco Dreams. Grasinho nu ta nu sta na Tarrafal Beach Sports segunda edison, odja tudu es pesoas, tudu es modalidadi ta partisipa, kal ki é sensason? Sensason é di ki nu sta ta konsigi kel ki nu kre, nu sta ta konsigi realiza nos sonhu, sima Eco Dreams ta fla, bu sonhu nos realidadi, é kel-li ki nu sta ta traze li pa kel pista. di Praia do Mar li é traze muita modalidade, kria kel dinâmika e faze nos praia xinti realmente ma merece tene kes fidju di Tarrafal e não só porque nu tene dja un torneio di di ekipas di Itália ki sta li, pessoas di di otus país di África, então bali pena sta li presente, bali pena ten kel união e kel e kel comunhão entre gente li. Nton nu pode fla ma é un iventu internasional. Anu pasadu tanbe tive li kriansas ki ben di otus partis dentu di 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 Áfrika ki stive li na na interkanbiu tanbe na jogus ku ku atletas lokal. I oji nu sta ben ten várius otus seleson ô nu pode fla timi ki sta ta forma di di otus di otus país. Bu ta xinti filís odja isu, odja es dinámika na na téra ki bu ta nase? Kel-li ki N ta fla é kel-li ki é nha vida, nha stilu di vida. Mi N ben di disportu, é di disportu ki N krê vive tudu nha vida i faze kon ki pesoas sa ta xinti sensason ki N xinti ô ki un bidalha N podu na petu ô óra ki pur izénplu un bandera di Kabu Verdi ta subi. É kel-la ki N krê transmiti tanbê, pesoas pa xinti realmenti ma é kapás di bai lonji i bai lonji é ku organizason i organizason kel ki nu sta ta faze pa sai kuza sai sai tudu dretu i kondison tanbê krias algu ki ka sa ta falta-l nen pur izénplu agu, alimentason, kel tudu kes ligasons pa xinti realmenti ma bali pena sta na un kanpionatu, bali pena sta ta trabadja pa sta na ta riprizenta Kabu Verdi na más altu nível. I bu ta kridita ma es eventu Tarrafal Beach Sport pode ser sin un ofisina undi ki ta promove talentu i tanbe ta da vizibilidadi i faze-s akridita pa grandis konpitison i riprizenta Kabu Verdi fora? N ta pusta N ta pusta munti dinheru si for nisisáriu, ma kes atletas di Itália, kes kes otus país da Áfrika, si ben foi ben organizadu, sima nu sta ta organiza la prósimu anu na mesmu altura ma es ta ben pa li. Nau talvês só pamodi disportu, mas tanbê pamodi es foi ben tratadu, es ben li, es faze kuzas diferenti ki é ka só praia i mar. Entãu é kel-la ki nu ten ki ta dinamiza li na nos komunidadi. Nton Nuno, filma pa kanpu sa ta kontise un jogu, sa fla Itália ki sta la? Sim, Itália. Itália ki sta la, Malta di Itália kontra Malta di Tarrafal, nes uh, Tarrafal Beach Sport. Bom pessoal, gosi nu sta na ladu di Edu Guedes, el ki várius anu também tem kontribuídu pa dinâmika na, na Tarrafal. E sobri evento di veron, também dja stive frenti di, di várius uh, dinâmika li na, na mar. Uh, Edu, Tarrafal Beach Sport sa ta traze disportu pa mar. Kal ki é sensason, mo ku sa ta xinti, mo ku sa ta odja es iventu? Não, como sempre, Tarrafal es tempo li, sempre na verão tem txeu atividade, otu é? E na mais ku kel dinâmica li di Tarrafal Beach Sport, ki na primeira edição um stive ku es, ki na segunda N ka sta pode sta ku es pamodi tempo ka ta permiti, ma por acaso sta bom dinâmica, N sta gosta, sta txeu aderência di grupo sta participa, kel-li é txeu importante pa Tarrafal, pa poi Tarrafal más lonji pusível ki algen fora di Tarrafal ta oia ma Tarrafal ten putensial na tudu tipu di disportu. Ya. Muito bom, Edu. Uh, ki mensaji ki bu ta dexa pa pesoas ki sta ta ben di fora sobri nos praia, sobri kuzê ki Tarrafal ten di midjor i kes ki ka ben ki sta na kaza, ki rekadu ki bu ta dexaba es? Kes ki ka ben ki sta na kaza, N ta fla pa nhos ben, pamodi ó ki ten un atividadi kel-li, si bu ka ben, bu sta perde txeu, bu sta ta bu ta pesoas diferenti di otus lugar ki sta li ta partisipa, sta grupu di Itália ki sta li ki sta partisipa na futsal kontra timi di Tarrafal, N ta spera ma Tarrafal ta ganha. I pa kes ki sta fora di Kabu Verdi, pa prósimu anu nhos faze prugrama, nhos marka pasaji pa veron, pa nhos ben, pa nhos pasa veron na Tarrafal. Ki bali pena, ok? N sai ma nhos ka ta rapende di pasa veron na Tarrafal, pamodi Tarrafal ten tudu di bon. Ten praia, ten turismu, ten pesoas bon, ten kumida bon. Tarrafal ten tudu di bon. É sô ben pa apruveita kel ki bon ki nu ten na Tarrafal, ya. E ta fala verdadi porque semana pasadu nu stive na festival di peixe, pessoal é só pa dinâmica di mês di agosto e próxima semana também também tem festa di di Maurícia que é festa di di Havaianas, pessoal Tarrafal é um dinâmica na verão, convite é sta di Edu, nhos ben ti kaba, nhos marca sempre na verão pa nhos sta na Tarrafal, ou não Edu? Certo, nu sta la pa nu fazel sabi, Tarrafal, dipos N ta fla, sempre N ta fla. Ken ki ka konxe Tarrafal ka konxe Kabu Verdi, sertu? Rekadu nhos ta dadu ka meste fla Tarrafal ma sabi ki mundu. Tarrafal é nois! Bom pessoal nu sta li ku es ma ku ma ku txoma? Ketiziane. Ketiziane. Nomi interesanti. Kuzê ku ta atxa di dinamika ki sta kontisi na na mar di Tarrafal? Tipo N sa atxa sabi pamodi es ka ta mutu fasi nton N sa atxa bué di fixi. Veron. Mo ki mo ki stau es anu veron mo ki bo ta xinti? Sa sabi tanbe pamodi N sabe mar tudu dia kel é bon tanbe. Ya i bo ta studa? Sin. Sta na ki klasi? I nonu anu. Sta na nonu anu. Futuramenti kuze ki bu ta ser? Adivogada. Adivogada? Pamodi go? Tipu pamodi N gosta e kel profison la ki N atxa ta kombina ku mi. Pamodi ki ta kombina ku bo? Pamodi tipo N gosta di kes kuza di djuda pa tra algen, nhas amigus kes sena la. Eh, os amigos nton sta tudu na kadia? Kuazi tudu. Ave Maria! Salé ta ser advogada pa tra sis amigu di kadeia. I tanbe pamodi N gosta di kela. Não, sta bom, sta bom, ma da konsedju pa kes pesoas pa ka faze mal pa sosiedadi pa ka kadeia. Deus fala ku es. Oi, fla kuzê ku ta flaba es. Kuzê ki N ta fla es? Nada. Ok, obrigadu, txobi. Bom, bom verão pa bo. Bom pessoal, gosi nu sta ku Maria, uh, el ki tanbe sta djuntu ku pessoal di Eco Dreams na dinamiza disportu nes verão Tarrafal Beach Sport. Maria, mo ki ten sidu partisipa des iventu? N ta xinti mutu dretu, projetu sta espetakular e disportu é vida, vida é disportu, nton nu ten ki faze más pa Tarrafal, pa joven, pa disportu sta na sentru di vida di mutu joven. Uh, pessoal, el tanbe na si bons époka e partisipa tanbe di, di kampionatus e É, mo ki ta txomadu kel, kel, kel parte, é ginástica ou mo ki ta txomadu? Nau, ami N faze atletismu, N faze salta vara, N ta kore ku un pó, N ta pô na un braku, N ta salta más altu i N faze dos bês jogu. Ok, e tive na representa também, participa na, na França e, e na Portugal. Uh, ki konsedju ki bu ta daba pa, pa jovens ki ta kre sigi mundu di disportu? Uh, kuzê ki bu ta flaba es ki é pa es pode triunfa susesu nes mundu? Pa es bai, pa es ten ke forsa, ke vontadi i pa es trabadja ku npenhu, nu ta konsigi, es ta konsigi. Boa pessoal, nton kel é opinion di Maria, nhos sigi, ken sabi manhan nu ta oia nhos na tilivizon en grandi stilu. Obrigadu Maria. Obrigadu. Nu sta li ku kenha? Lucy. Lucy, abo bu ta vivi na Tarrafal ou bu sta li di pasajen? Não, eu sou de passagem. Undi ki bu ta sta na mundu? Fransa. Ah, di Fransa. Bu é di undi? Di Paris ou Nice? Paris. Paris. Nton nu tene un parisian na kaza. Uh, mo ki sta ta ser uh, verão i mo ku atacha Tarrafal? Tarrafal sta sabi. Sta dretu, nha gosta. Kuzê ki ten sidu bu atividadi duranti es verão? Hum, ten mar, uh -huh. ten... Nha ka sabi fla mi. Ten mar, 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 mar. Ai, oh, só kili ki N gosta. Verão ta kumbina ku mar i es dias Tarrafal sa ta resebe Tarrafal Beach Sport, es várius dinâmika di disportu li. Uh, kuzê ku ta spera di kela? Dja N ka sabe pamodi so gosi ki N ben i ki gosi ki N ta odja. I bo, bu ten algun disportu asin ki bu ta kre partisipa na algun parti? Não, dja N ka sabe. Abo ka ta intende nada di disportu? Bu ka ta joga bola, bu ka ta joga vôlei, bu ka ta salta korda, bu ka ta joga kanekinha? Dja N ka ta faze nada. I oji bo é ke? Bu ta studa ou bu ta faze algun otu trabadju? Não, N ka ta trabadja, ma N sta na skola. Sta na skola? Futuramenti, kuze ki bu ta kre ser asin komu profison? Hum, N ka sabe. Ainda bu ka sabe? Ke? Algen ki ta trabadja na avion. Ah, aeromoça. É si, né? Aham. Ok, então nu deseja sucesso, ki es veron ta kontinua sai pa bo. Eh, sucesso. Kuzê ku ta flaba di pessoas ki ka ben Tarrafal na veron pa kuzê ku ta fla? Bu ta atxa ma es debe ben pasa féria di veron na Tarrafal ou modi? Sim, ben ka Tarrafal na pamodi Tarrafal sta sabi. Nhos ben pa Tarrafal, ok? Próximo ano nhos sabe, nhos marka di gosta di ser ma baratu. Obrigado, hein? Nada. Sa ta filma? Bom pessoal, nu sta li ku 3 meninas. Eh, dja parse mais um 4. Mo ki bu txoma? Larissa. Luciele. Leini. Rafaela. Então, essas meninas li são modelos. Uh, nhos, uh, mo ki nhos sa ta xinti di veron, sa sabe? Sa sabe sim. Uh, e bo? Yeah, sa fixe kel atividade li ma, ma sol go ka sta. Sol ka sta, pô, que hora sta? Sta quase 7 horas, amiga. More, sol ka pode, sol tem que pôr. Ka sempre pode, pa, pa, pa amanhã pode bem. Amiga, bo, em termos de desporto, você também pratica algum coisa ali na mar ou você te pensa? Não, mi ka sa pratica, mi sou é. Ah, vai ser um hoje? E bom, minha amiga, bom, eu tenho camisa de Eco Dreams, uh, Tarrafal Beach Sport. Você também participa em algum uh, torneio de som? Não. Ah, bom, para que você tem camisa? Pamodi sa staff. Ah, bo é staff, ok. E mo ki sa ta ser faze parti di, di, di staff di Tarrafal Beach Sport? Sta sabi. Sta. Mo ki ta fla? Não. Bom, menina sou tímida, pouco converso. Aproxima. Abo, kal ki bu sonhu na vida? Kuze ki bu ta kre ser ó ki bu kria más grandi futuramenti na na formason di skolar? Médika. Kre ser médika? Pamodi? Pamodi N gosta, é nha sonhu. É bu sonhu. I bo? Empresário. Empresária na na ki área? Tipo. E money. Abo é dinheru. Abo kre ser empresária, ma na kuze ki ta da dinheru? Ka meste sabe na ki área. Nha amiga, bo? Advogada criminal. Advogada criminal, pamodi go? É, pa pon más é ku justiça, sem tene crime. Kel lá, ya. Ten un amiga ki numa entrevista há pouco ki fla ma kre ser advogada també pa pode liberta ses amigos ki sta na cadeia. Ma tene txeu amigo ki sta na cadeia. Abo ka ten nenhum lá, bo modi? Na, minhas amigas é tudo certo. Bo, continua ta da es conselho pa es fika na caminho certo. E bo amiga, futuramente kuze ki nu pode spera di bo? Juíza. Juíza? Pamodi? É, pamodi N kre poi algen na kadia. Ah, nga bo kre ser juíza pa poi algen na kadia? Sim. Korta. Li si nu sta ku dos, nhos é amiga ou prima ou kuzê? Prima, amiga, tudu Prima e amiga. Es é tudu misturadu. Mo ki bu txoma? Yuriana. Neiva. Neiva ku Yuriana. Nomi diferenti, ah? Sim. Mo ki sta veron? Mo ki nhos sta ta xinti veron? Sta fixe, sta diferenti. O mesmo que ano passado, pa ano passado fazer o mesmo. É segunda edição de Tarrafal Beach Sport, dinâmica de na mar. E bo, kal que é sensação mo que você tá odja, você tá bem participa em alguma modalidade? Uh, desde cedo sou linda, senta e tô praticando na vôlei e já sabe. Será ele sabe, mas sabe que ano passado. Então, imagina, hoje ainda é, não sei na parte de inicial, ainda faltando Un simana, ka simé. Amiga, bo en termu di disportu, bu ta pratika algun kuza, bo nen pur isu? Na pratika vôlei. Vôlei. Uh, futuramenti, nu sta na ladu di kenha, profisionalmenti falandu, kuzê ki bu ta kre po ser ora ku bira más adulta asi? Uh, N ka mutu gosta di expõe kuzê ki N kre ser na futuru ainda, pamodi alvês akontise monti kuza na kaminhu ki nu ta muda di. Kuza ki nu kre é munti kuza ki nu gosta di faze. Ok, i bo Neiva? Uh, dja bu sta sertu di kuza ki bu kre ser ou tanbe bu sta na duvida? Pediatria. Ke trabadja na pediatria, pa trabadja ku kriansa, ka sime? Bu ten un paixon ku trabadja ku mininu? Desdi pikinoti N gosta. Desdi pikinoti, kantu e ta brinka ku boneka? É ka si? É kela ku prende? Uhum. Uh, i kuza ku ta flaba ki kuza ki nhos ta flaba pesoas ki ka tive oportunidadi di ben pa Tarrafal nes époka, ki sta na kaza ta odjanu, kal ki é mensaji ku ta dexaba es? Uh, ses, ses pode pes ben pa mama sa sabe, es ta ben relaxa, es ta ben distrai. Es, mar é sabe, ken ki kre ben ben, mi se pa mi nta sta na mar di dia ti noti. Então, obrigado pa nhos, sucesso e continuação de um bom verão, hein? Yeah. Pessoal, nu sta li ku Nhaku Boss, un artista lokal, un artista di Tarrafal. Uh, el ki li na Praia di Mar, el sta ku dinâmika també di freska pessoas ki ta ben, ki ta ben pa Tarrafal, ku coquetel variados, uh, ku se projeto Tarrafal Radical. Yeah. Mo ki sta ta ser uh, dinâmika di veron na Tarrafal? Ya, mano, ami em primeiro lugar N ten di agradese organizason Tarrafal Beach Sports uh, pa kel oportunidadi pamo a primeira primeiro evento N staba li ku un kolega tanbe ki staba na mesmu situason ku mi i es anu N txiga di txiga na es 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 reseben di brasu abertu, ou seja, nhos reseben di brasu abertu, nton kel-li ki N ten so di agradese em primeiro lugar a nhos pa kel oportunidadi li di sta li, bu sa ta oi. I veron sa ta ser trankilu pamodi dja bu sabe Tarrafal é moli, Tarrafal ka ten komu, é sima nu ata oji ali, un kou karegadu ospitalidadi, algen ta ben ta sta tudu avontadi na kou i so so benson, ten so di agradese ti kel fin di veron li bu sa ta bai. É várias modalidadis, bo sa ta fika no so di tras di balkon ou bu sa ta pensa entra na kampu na algun di kes atividadi la tanbe pa pratika? E Tarrafa Radical, Tarrafa Radical ta panha tudu. Ami é só pa nhos panha pa nu bai. Ten ki ta forma nha time propi pa N bai. N sta forma nha time, nu ta bai, nu ta panha. Tarrafa Radical, ya. Ok, nton dja sta pessoal. Nu ta ben konta ku el nton na alguns modalidadi. Manu, susesu li. Pessoal li ta prepara un coquetel. Su pudi prepara un coquetel só pa dimostra tanbe un poku ou kuza ki akaba li? Gelu, gelu. Só gelu, sen gelu ka ta da. Niki, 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 nu ten ki ta panha, nu ten ki ta panha pa nu kontrola kuza mas fina pamodi ka ta da. Gelu sa ta kaba, veron sa ta kenta, pesoas sa ta ben em masa, nton nu prepara gelu! Gelu dimas! Stoki gelu, stoki gelu, stoki limon, stoki marakuja. É nos. Ten ki ta da spirienti. Mural, el é kel-li ki ta manda tanbe, kel-li. Kanpion.